400 kílóin að láma þyngd fyrir þessa menn. Bara í hælunum og með þessum eftir öðru. Já, tekka það ekki. Ég vil ekki vera á hælunum og þessum eftir öðru. Komi ný dama í gimnið, hvað sker? Já, ný dama. Ný dama í stöðu. Andlit, ennið. Nei, það er alveg, sigalega. Alltaf við bíður. Sigalega! Ég er sigalega, sigalega. Sigalega, sigalega núna. Sigalega! Ah!